おはようございます。ジャヤラーダマダバプニャビハリラダマダバプニャビハリGopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya グルマハージ、おはようございます。おはようございます。So I haven't chant Jagala Madhava yet. Yeah, Shall I? はい。go ahead. はい。ではちょっと短くやります。Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Baba Girivaradhari Jaya Gopi Jana Baba Girivaradhari Yashodanandana Rajacharananjana Yashodanandana Rajacharananjana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gauravata Vinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gauranitai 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 Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupadaビルマハチお願いします。おはよう。ありがとう。
Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Speak Today up. number 8, Hachi? Or, no, more. 14. 14. はい。 Okay. Yeah, スピ because ー we カーセン went スの from 方はマイクをオンにして参加してください。Narayanam Namaskritya Naram Navachayo Samam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udirayet Nastaprayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavat Utama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki. Okay, 5th canto, Go 10, Nijun 10, Juyon. はい。 5/20/14. はい。 Tadvipa Pati Tadvipapati Prayavarato Prayavrato Rajan Arajam Hiranyareta Yareta Nama Ama Swam Ram Dvipam Saptabhya Naktavya Saputrebhyo Aputrebhyo Yata Bhagam Yathabhagam Vibhaja Raja Swayam Ayam Tapa Apa Atishtata Atishtata Vasudana Vasudana Jidaruchi Udachi Nabhigupta Nabhigupta Stutyavrat Vijavrat Avivikta Vavikta Vamadeva Vamadeva Namabi. Namavi. Try to chant the whole thing. It's Tadvipapati Prayavrato Rajan Hiranya Vetanamasam. Maybe don't try to repeat it, just let me read it. It's not so easy one. Dvipam Saptabhya Swaputrebhyo Yatabhagam Vibhaja Swayam Tapa Atishtata Vasudana Jidaruchi Nabhigupta Stutyavrata Viviktava Madeva Namabhya. Tadvipapati Priyavrato Rajan Hiranyareta Namasam Dvipam Saptabhya Swaputrebhyo Yatabhagam Vibhaja Swayam Tapa Atishtata Vasudana Jiduruchi Nabhigupta Stutyavrata Viviktava Madevanamabhya. Word for word. Tadvipapati, Tadvipapati, the master of that island. the master of that island, その島の主人、Prayavrata, Prayavrata, the son of Maharaj Priyavrata. the son of Maharaj Priyavrata, Maharaja Priyavrata の息子。Rajan, Rajam, O king. O king, O よ。Hiranyareta, Yanyareta, Nama, Nama, named. named, 名付けた。Swam, From his own. his own, 彼自身の。
Dvipam, パ island. アイランド、島。 Saptabhya, タビア、 unto 7. アンティセブン、7つに。 Saputrebhya, それが、 his own sons. イゾンサムズ、自分の息子たち。 Yatabhagam, タバーガム、 according to division. アコニティディビジョン、区分によって。 Vibhajya, イバジャー、 dividing. ディバイディング、分けて。 Swayam, ヤン、 himself. ミセル、彼自身。 Tapa, タパ、 atishteta, アティシタタ、 engaged in austerities. エンゲージのステリティーズ、苦行した。 Vasu, バス、 unto Vasu. アンティバス、バスに。 Vasudhana, ダーナ、 Jidaruchi, ダルチ、 Nabhigupta, ビビタ、 Stutyavrata, ヤブラタ、 Vivikta, ビビタ、 Vamadeva, ネバ、 Namabhya, ヤ、 named. 名付けた。 Translation. O king, another son of Maharaj Priyavrata, Hiranyareta, was the king of this island. He divided it into 7 parts, which he delivered to his 7 sons, according to the rights of inheritance. The king then retired from family life to engage in austerities. The names of those sons are Vasu, Vasudama, Vridaruchi, Stutyavrata, Nabhigupta, Vivikta, and Vamadev. 王よ、この島の王は、マハラジャ・プリヤブラルタのもう一人の息子であった。彼は島を7つの部分に分け、相続の権利に従って7人の息子たちに分け与えた。そして王は苦行するため、家庭生活を離れた。これらの息子たちの名前は、バスダーナ、ドロダルチ、ナビグプタ、ストゥティアブラタ、ビビクタ、バーマーデワである。Okay, now we have more verses with Yes. no purport. I'll read this English, you read the Japanese. Yes. In those 7 islands, there are 7 boundary mountains, known as Chakra, Chatushinga, Kapila, Chittakuta, Devanika, Urdhvaroma, and Davina. There are also 7 rivers known as Ramakuya, Madhukuya, Mitravinda, Shutavinda, Devabarga, and Gritta Chuta, and Mantramala. You don't have to read all those names, just say there's 7 islands and 7 rivers. これら7つの島には境界線となる山が7つあり、そして川も7つある。Okay, and then the inhabitants of the island of Kushadweep are celebrated as Kushala, Kovida, Abhiyuktas, and Kulakas. They are like the Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, and Shudras, respectively. By bathing in the waters of those rivers, they all become purified. They are expert in performing ritualistic ceremonies according to orders of Vedic scriptures. Thus they worship the Lord in his aspect as the demigod of fire. クシャドゥイパ島の住人たちは、クシャラ、ゴビダ、アビュクタ、クラカとして賛美されている。彼らはそれぞれブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、シュードラのようである。これらの川の水で沐浴することによって、人々は皆浄化される。彼らはベーダ経典の指示に従って、宗教儀式を行うことに長けている。こうして人々は、火の神という角度から少数派している。Number 17. This is the mantra by which the inhabitants of Kushadweep worship the fire god. O fire god, you are part of the Supreme Personality of Godhead Hari, and you carry to him all the offerings of sacrifices. Therefore, request you to offer to the Supreme Personality of Godhead
yagnic ingredients we are offering demigods, for the Lord is the real enjoyer. これはクシャドゥープの住人たちが火の神を崇拝する時のマントルである。火の神よ、御身は思考人格心の針の一部であり、儀式のあらゆる捧げ物を主に運ぶお方です。故に私たちが神々に捧げるヤギャの材料、どうか思考人格心に捧げてくださいとお願いいたします。なぜなら主こそ本当にそれらを楽しまれるお方だからです。Okay, we have a Kaisetsu. The demigods are servants who assist the Supreme Personality of Godhead. If one worships the demigods as servants of the Supreme carry the sacrificial offerings to the Lord, like tax collectors collecting revenue from the citizens and bringing it to the government's treasury. The demigods cannot accept the sacrificial offerings. They simply carry the offerings to the Supreme Personality of Godhead. Is stated by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, Yasya Prasadat Bhagavat Prasadaha. Since the Guru is a representative of the Supreme Personality of Godhead, he carries to the Lord whatever is offered to him. Similarly, all the demigods, as faithful servants of the Supreme Lord, hand over to the Supreme Lord whatever is offered to them in sacrificial performances. There is no fault in worshiping the demigods with this understanding. But to think the demigods are independent of the Supreme Personality of Godhead and equal to him is called Rittagana, or loss of intelligence. Kamaistaista Rittagana, Bhagavad Gita 7:20. Prapajantena Devata. One who thinks that the demigods themselves are the actual benefactors is mistaken. プラパダによる解説です。神々は思考人格心を補佐する召使いのようなものです。徴税係が国民から集めた税金を国庫に運ぶのと同様に、神々は崇拝されると思考主の召使いとして捧げられたものを主に運びます。神々は捧げられたものを自分で受け取ることはできず、ただ思考人格心に運びます。シューラ・ビシュバナータ・チャクラバルティ・タークルが書いているように、グルは思考人格心の代表者であるため、自分に捧げられたものは何でも主に届けます。同様に、思考主の誠実なしもべである神々は、儀式で捧げられたものは何であれ思考主に手渡すのです。ここの理解に応じて、神々を崇拝することは非難されることではありませんが、神々が思考人格心から独立していて、主と同等であると考えることは、フリタギャーナと呼ばれ、知性を書いています。恩恵を施すのは神々であると考える人は間違っている。You finish? Yes. 高須美さん、皆さんがすいません、入れないっていうことで、どうしましょうか。さん車。開始ボタンを押したんですか？はい、開始は始まってますが、YouTube でも両方、パソコンでも両方、リスナーの方がフリーズしてて入れないということです。じゃあ、あと6人空きあるから、できるだけ入ってもらえますか？ 6 人以上。このリンクはどうやってみんなに教えたらいいんですか？みんな知ってる？ちょっと、はい、私が貼り付けます。はい。Om Gana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swap Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sadijatam Sahagana Ragana Tanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Scha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve
Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Tarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Namo Varshavanavi Devi Dayitaya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Nama Madhu Jojala Premaja Shri Rupa Nuga Bhaktida Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namosti Rupa Nuga Varayate Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarane Rupa Nuga Viruda Apasadanta Dvanta Harane Namo Korkishwaraya Satchit Vairagya Murtaye Rupalamba Sambhave Padambujayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchit Ananda Namane Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostate Gora Virbhave Bhume Stvam Nirdesta Sajana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannataya Te Namaha Panchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyeva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namoste Jayatam Sudatopangor Mama Mandir Mater Gati Mat Sarvasya Padambo Jo Shishi Radha Madana Mohana Divyad Kalpadrumada Shimadra Nagara Singhasanasto Shishi Radha Shila Govinda Devo Prestali Visevimano Smara Shriman Rasvasarambi Vangsi Vatata Tastataha Karshan Venusana Gopi Gopinatha Shriyestuna Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavanishwari Vishabhanu Sutede Pranamami Hari Priya Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samhitam Uttama Shloka Charitam Chikara Bhagavan Rishi Nishayasaya Lokasya Danyam Swastayana Mahat. Okay, so in this verse, these people are worshiping the demigod, but they know that he's a servant of Krishna, and they're asking him to please offer everything to Krishna. この説に書いていますが、ここの下に、住んでいる人たちは、神々を崇拝していますが、至高主が最高であることを分かっています。Usually, demigod worshippers think the demigod is supreme, and they don't have any understanding like this. まあ、普通は、神々と至高主の違いが分かっていない、同じだというふうに考えている人が多いです。So Krishna says in chapter 9, Yepi anya devata bhakta yajanti shadayan bhata tepi mame vikonteya yajant yavidi purvakam. That those who are devotees of other gods and who worship them with faith actually worship only me, but they do it in the wrong way. で、すいません、ギーターの中で、9:23. はい、9の23のところで、クリシュナが言っています。ちょっと待ってください。ます。Do it in the wrong way. Avidi purvakam. 他のデーバの信者で確信を持ってそのデーバを拝む者たちは、実はただ私を崇拝しているのだ。だが彼らは誤った方を取っている。Ahami sarva yagyanam bhokta cha prabhareva cha natu mam abhijanati tatvenatas jayanti te. Those who don't know my true nature, they fall down. 私の本当の質を分かっていない者は堕落する。I'm the only enjoyer, he said, the master of all sacrifice. で、私が釘の唯一の受けるものであり、そして主である。So those who worship the demigods will take birth amongst the demigods.
ですから、半身を拝む、神々を拝む者は神々のところに生まれます。But that's worshiping demigods in pure mode of goodness, and not somebody that just eats meat and does every kind of sinful thing and worships demigods. They won't take birth amongst the demigods. けれども、その肉を食べながら、いい加減なことをしながら、その中で、ただ神々を崇拝しているもの、そんなものが神々の中に生まれることはできません。They offer all kinds of things that that are the demigods don't want. They don't drink whiskey. They don't eat meat. They don't eat chicken and all that stuff that people offer to the demigods. で、神々は酒も飲みませんし、肉も食べたりしません。そういう崇拝ではなく、本当に神々の望むものをきちんと崇拝して捧げて、そういうふうな神々を崇拝している者たちの話です。They're actually worshiping ghosts and spirits, and then they'll go and become a ghost. 幽霊を崇拝するのは幽霊になります。But Krishna says many times, Yanti Madhyajinopimam, those who worship me, they'll go to me. けれども、クリシュナは何度もおっしゃっていますが、クリシュナを崇拝する者はクリシュナのもとに行くと。Krishna's promise. クリシュナは約束してくださっています。Madmanabhava madbhakto madhyaji mam namaskuru. Mami vaishasi satyam te. That you'll go to me for sure, I promise. で、あなたは私のところに来る。間違いない。約束すると。So, if we just worship Krishna, the demigods will be satisfied. 私たちがただクリシュナを崇拝すれば、神々は喜びます。But if we just worship the demigod, that won't satisfy Krishna. けれども、神々を崇拝したからといって、クリシュナを喜ばせることはできません。Unless we're worshiping the demigod with this kind of understanding that's given here. で、この神々の理解がここに書かれています。In this age, though, no one can really be expert at doing all these rituals and yajnas exactly right. で、今の時代ではこのような宗教儀式というのをきちんと正しく行える人はいません。But chanting the holy name is beyond all these rituals and yajnas and will make it all perfect. けれども、聖なる皆をとある、このことはこういった宗教儀式をすべて超越したものなんです。It's Sarva Mantra Sar. All mantras are in one mantra. すべてのマントラがこの一つのマントラの中に入っています。So if we just can chant Hare Krishna all the time, then everything can become perfect. ですから常にハレクシナを唱えていればすべてが完璧になります。And so we are trying, our movement is to try to give this to everyone. ですから私たちの運動はこのマンタラをすべての人に広げようとしています。Lord Chaitanya came for the benefit of everyone. シュチャイタイニャはすべての人に恩恵を与えるためにいらしてくださいました。And he taught us also. And like yesterday we heard about Advaita Acharya. Advaita Acharya, one time he asked Lord Chaitanya, I have a special request from you. で、昨日アドバイターチャーリーの話をしましたけれども、一度アドバイターチャーリーはシュチャイタイニャに特別なお願いをしました。But he didn't say, I want liberation or I want anything for myself. 彼の望みは、私は自分には解放も何も望みません。He said, please, I want you to give this knowledge, this Mahamantra, this bhakti to everyone, even the most low class and the most sinful, especially the most degraded people. Give it to everyone. で、お願いします。この聖なる皆をどうかすべての人に、それも特に最も堕落した低い人たちにも、すべての人にどうか分け与えてくださいと。That's why Advaita called Lord Chaitanya to come for that specific purpose. で、この特別な目的のためにアドバイターチャーリーはシュチャイタイニャに降りてきてくださるようにお願いをしたんです。Because everybody had become very degraded. And at that time, the degradation was not, like modern degradation. It was just that they were doing all demigod worship and just trying to enjoy the material world. They were doing it, and they were studying the Vedas, but they were not worshiping Krishna.
で、それはなぜかというと、その当時、人々が堕落していたから、だからドバダチャーリアは、主チャイタニアを降りてくてきてくださるようにお願いしたんですが、その時の堕落というのは、現在の堕落のようなそういうものではありません。きちんとベーダを勉強して、すべてのことをしていましたけれども、ただ、クリシュナを崇拝していなくて、半神神々を崇拝していたという、そういう堕落です。So Prabhupada said at that time there were only two Jagai and Madai. その時には、ジャガイとマダイはたった2人だけでした。Drunkards and meat eaters and, お酒を飲む、肉を食べる、それはたった2人だけでした。Now he said everyone is Jagai and Madai. でも今ではすべての人がジャガイとマダイです。But still the holy name works if we can get people to take it. そんな状況でも、その聖なる皆というのは、受け入れれば効果があります。But that's a challenge. We have to pray like anything to get the mercy of Lord Nityananda and Advaita and everybody to help these people. でも、この聖なる皆が広がるためには、ニチャーナンダに、チャイタニアに、そしてアドバイターチャイアに、すべての人に、もう一生懸命祈らなくてはなりません。One place in Chaitanya Charitamrita says, if you remember Lord Chaitanya, the most difficult thing is easy. で、チャイタミータのところには書いてありますが、主チャイタニアに祈れば、最も難しいことが一番簡単になると。And if you'd forget Lord Chaitanya, then the most simple thing becomes very difficult. そして主チャイタニアを忘れてしまえば、最も簡単なことでさえ一番難しくなってしまう。And long ago I heard one devotee gave a nice example of, to explain that. で、このことを説明する素晴らしい話をした研修者がいることを覚えています。He said, your bead bag becomes so heavy you can't even pick it up. で、ビーズバッグが重くなって持ち上げることさえできなくなってしまう。All right, we just don't have time. We can't cook anything nice. で、時間がなくて美味しいものを料理できない。We don't have money. We can't do anything. Everything becomes very difficult. もうお金がなくて何もできないと、もういろんなことがすべて難しくなってしまう。All the other devotees are lazy. They don't want to help me. でも、That's what happens when we forget Krishna. 献身者はもう怠け者で手伝ってもくれないと。クリシュナを忘れてしまうとそういう状況が起こります。Then nothing works nicely. 何やってもうまくいきません。So we need to stay connected. ですから、クリシュナとつながってなくてはなりません。So the spiritual master is called Sarvadeva Maya Guru, the sum total of all the demigods. で、グルーはすべての神々の、結集した元となる方という表現がされています。So in the purport, Prabhupada quotes it, Yasya Prasada Bhagavat Prasado, Yasya Prasada Nagachikatopi. Hopefully we all have Mangalartik either at the temple or at home, and we sing that song every day at least one time. で、プラブパダは今の説を引用していらっしゃいますけれども、お寺でも、そして、皆さんのお家でも、この歌が1日に1回歌われていることを望みます。A very important song that Prabhupada put a lot of stress on. で、プラブパダがとても強調された大切な歌です。So without the mercy, if we please the spiritual master, everything goes very nicely. 精神指導者を喜ばすことができれば、すべてがうまくいきます。And if we don't please the spiritual master, then there's big trouble. そして精神指導者を喜ばせることができなかったら、すべてが難しくなります。So we're asking the spiritual master, please take this to, offer to Krishna. で、私たちは精神指導者の行為になります。どうかこれをクリシュナに捧げてくださいと。Like when we do offering on the altar, we do artik. We're asking the spiritual master, please, let me, you've given me this service. Please let it go to Krishna. Please, you arrange it. で、私たちは祭壇に捧げたりして祈るわけですけれど、その時も、どうか精神指導者、私のこの奉仕をクリシュナに渡してください、捧げてください。そのように祈ります。Not that I can directly go to Krishna. 自分が直接クリシュナのところに行こうというのではありません。And then the spiritual master, his spiritual master, like that. So, because everybody realized that they are connected in this way to Krishna.
そして精神指導者はまたその方の精神指導者へと取っていきます。そうやってずっとつながっているわけです。So by the mercy of the spiritual master, we can worship Krishna. The deity is Krishna. The holy name is Krishna. We are directly dealing with Krishna, but only by the mercy of the Guru. で、精神指導者の慈悲によって私たちはクリシュナに、そして、聖なる皆にと使えることができるんですが、このクリシュナに使えることができるのもすべてグルの慈悲があったことです。Then we can get all the mercy of all the disciplic succession and And Lord Chaitanya is the source of all the avatars. So when we worship Lord Chaitanya, everybody is worshipped. で、この化身のすべての化身と元となる方がシューチャイタニャです。ですから、シューチャイタニャを崇拝すればすべてがうまくいきます。And devotees know Krishna is the origin of all the demigods. So by worshiping Krishna, all the demigods are very happy. で、クリシュナは神々の元となるお方です。ですから、神々を崇拝すれば、クリシュナを崇拝すれば、すべての神々が満足をすることを献身者は知っています。Because they're like the arms and legs and eyes and ears of Krishna. So まあ、神々はクリシュナの目であったり、手であったり、足だったりするわけです。Just like in our body, we want to have healthy legs and healthy arms and eyes and ears. And that way we have to take care of the stomach and give the stomach good food. 例えば私たちは体は足も手もピンピンしていてほしい。そのためには胃にいいものを送らなければならない。Then the stomach distributes that energy everywhere. そうすると胃の方が体の隅々までエネルギーを与えてくれます。You can't just stick your hand in the sweet rice. で、ただ手をスイートライスの中にYou won't get anything from it. まあ、それから何も得ることはできません。It has to go into the mouth, and then through the mouth has to get to the stomach, and then the stomach has to be healthy, then everything works. 手が直接、スイートライスの中に入れても栄養を得られない。胃に運んで胃からエネルギーを回してもらわなくてはならない。Similarly, we just give everything to Krishna, and all the demigods are satisfied. ですから私たちはクリシュナに全てを捧げます。そうすると神々は満足してくれます。You worship your guru, and all the previous acharyas are satisfied also. ご自身のスピリチュアルマスターを、そしてまた、アーチャリアの方々を崇拝します。We try to teach everyone, but some people you can't teach them anything. まあ、いろんな人に教えますけれども、教えることができない人がいます。Prabhupada gave the example, you can't wake a man who's pretending to sleep. プラッパーでよく、例に持っていますが、眠ったふりをしている人を起こすことはできない。If someone is really sleeping, you make some noise or poke their foot or something, and they wake up. で、もし本当に眠っている人は、大きな音を立てたり、ゆすったりして起こすことができます。But if someone's pretending to sleep, no matter what you do, they don't wake up. でも、眠ったふりをしている人は、どうやっても起こすことができません。So some people are in so much illusion, they just think, I'm right, I know everything, and you can't teach me anything. で、多くの人は高慢になっていて、そして自分が何でも知っていると、私に人が物を教えるなんていうことはできないんだと、そういうふうに考えたりします。They're just pretending, I'm happy, I'm happy. 自分は幸せだというふりをしているんです。I'm all right. We hear that all the time, when we try to approach people. もう私は大丈夫だと。でもそういう人、耳を貸さない、そういう人には近づけません。And even sometimes someone's a devotee and they can't understand. で、時には、献身者の中にもそういう人がいます。But we're all, there's an unending process of spiritual advancement. でこの精神的な向上というものには終わりがありません。And the more we learn about Krishna, the more we can understand how much we don't know. クリシュナのことを学べば学ぶほど、いかに自分が知らないかということが分かってきます。Okay, so today is Bhishmashtami. 今日はビーシマスタミです。That means the disappearance day of Bhishmadev. これはビーシマデーバの日です。So we were calculating yesterday, Bhishmadev
in about the 10th or 12th day of the Battle of Kurukshetra, he was, shot full of arrows by Arjuna. Excuse me. In the Battle of Kurukshetra, which started on the Gita Jayanti day in December. はい。で、12月のギータジャイアンティの日から、の何日目かな、クルクシェトラが始まりました。Then Bhishma, he on about the 10th day of that battle, I'm not sure 10th or 12th, then Arjuna defeated him and he was shot full of arrows. で、ビシュヌデーバがそのクルクシェトラの、戦争が始まった10日目でしたっけ、12日かそのぐらいの間の、2目の日に、アルジナが矢によって倒れました。And it just made a bed of arrows. He's just lying down, just full of arrows. で、矢がいっぱいあるベッドの上に横たっていました。But he had a benediction that he could only die when he wanted to. けれど彼は恩恵をもらっていまして、自分が望んだ日に、決めた時に、体を去れるという。So at this time he was tired of all the politics and different things going on amongst the Kurus, and he wanted to leave and go back to his place in the heavenly planet. もうあまりにもその政治的なこと、いろんなことに、もう嫌なことに嫌気がさして、でも天界の惑星に移動したいと思っていました。So he waited, being a great yogi. We read in the 8th chapter of Bhagavad Gita, there's auspicious times for leaving the body. で、バガッドギーターの8章を見ますと、その体を去るの貴重な時ということが書いてあります。Normally, a devotee doesn't have to be concerned with those things because he's just going to go to Krishna. でも、献身者は普通そういうことを気にしなくていいんです。いつであれ、クリスチャンのもとに行けるからです。Doesn't matter, where the astrological situation is. もう星の位置がどこにあるかというふうなことは気にかけなくていいんです。Anyway, Bhishma stayed then until today is that day, so that's quite a long time. They moved the battle away from where he was and just continued fighting. で、ビシュヌデーブはその時を待っていました。そして、So it was very auspicious, and many demigods and great sages, they all gathered to come and, hear things from Bhishma Dev and to witness this great personality leaving his body. で、とにかくその貴重な瞬間を待っていたわけです。それで、神々とかいろんな聖者たちが集まってきて、ビシュヌデーブが体をその時を目撃しようとしていました。Just like when Haridas Thakur left his body, the devotees they reminded them of Bhishma Dev. で、ハレスタークルが他界した時も、それを見ていた献身者は、ビシュマデーバのことを思い出しました。When Srila Prabhupada was leaving his body, then so many devotees went to be with him. が他界される時には、ものすごい数の献身者が集まりました。Anyway, that's auspicious. So, meanwhile, Yudhisthira, he was thinking, I've been very sinful, and because of me, so many people were killed, and I shouldn't be the king. で、ユリステラはとても後悔しました。私がちゃんとした王でなかったために、たくさんの人が命を落とすことになったと。But Krishna wanted him to be the king. けれども、ユリステラに王になってほしかったと望んだのはクリシュナです。And Krishna tried to convince him, but even he still said no. で、クリシュナは何とかユリステラにそれを分からそうとしましたけれども、ユリステラはいいえと言いました。That was out of humility. それは謙虚さゆえです。Then even Vyasadeva tried to convince him. で、ヴィアサデーブさえも何とかユリステラを斜めようとしました。But then he and all the brothers, they went to where Bhishma Dev was. で、彼とそれからこの兄弟はビシュヌデーブのところへ行きました。And Bhishma Dev, of course, was very happy to see them. で、ビシュヌデーブは彼らを見て喜びました。And Bhishma Dev said, I don't understand, why the Pandavas are so pious, pure souls. They never did anything sinful. Why they had to suffer so much?
で、ベシナデは言いました。私は理解できないと。このパンダバスの人たちは本当に、謙虚で、素晴らしいのにどうして、こんなに苦しまなくてはならないのかと。But he gave a very wonderful statement that we should always remember. But he said this was the inconceivable will of the Lord, the action of the time. Inconceivable Will of the Lord, it's a Krishna special arrangement. はい。で、そこで、ビシャブデーブが語ったことは素晴らしいことなので、私たちはいつも、胸に留めておかなくてはなりません。彼が言ったのは、これはクリシュナからの特別な素晴らしい計らいであるんだと。Yudhisthira was, completely sinless and perfect in all his execution of all his dharmic duties. But it says his suffering was not due to karma. で、ユディスラは、もう汚れは全くない皆無で、そして、やるべき、その仕事、義務を完璧に果たした、王様です。けれども苦しんでいた。で、彼の苦しみは、カルマから来たものではありません。So, Krishna personally arranged all the difficulties Yudhisthira had just so that Yudhisthira could demonstrate how a great personality tolerates trouble. はい。で、クリシュナがこのユディストラに苦しみをこれだけ与えたというのは、偉大な人というのは大きな苦しみにどうやって立ち向かうことができるか、耐えることができるか、それを人々に見せるためです。He accepted, everything as the will of the Lord. すべてはクリシュナ、主の計らいです。So then he went and, he was asking Bhishma Dev, so many questions about the duties of a king and how to perform them. で、ユディスラはビシュナデーバのところに行って、王たる者のそのやるべき義務ということについてたくさんの質問をしました。Of course, he knew all these things already, but he wanted to hear them from Bhishma Dev. もちろん彼はそういったことをすべて答えはしていたんですけれども、ビシュナデーバの口から聞きたいと望みました。And all these other sages and everybody that was gathered there from all over the universe, they wanted to hear Bhishma Dev also. そしてまた宇宙中から集まったすべての聖者たちも同じようにビシュナデーバの口から聞きたいと思っていました。So Krishna was asking Bhishma Dev to speak, and he said, "Look, I can't talk so much. It's painful." で、クリシュナはビシュナデーバに喋るように言いました。けれども、痛くて喋れない。So Arjuna, Krishna said, "I give you benediction. You won't feel any pain." で、クリシュナは、じゃああなたは痛みを感じたようにしてあげようと。And Arjuna shot some arrows that made a pillow for his head. で、アルジュナはもう一本矢を引いて、それが彼の枕となりました。And Arjuna shot an arrow into the ground, and the Ganges water came up, and he could drink that. そしてまたアルジュナはもう一本矢を地面に向かって放ちました。そこからガンジスの水が飛び出しました。So he spoke for a long time. Because Yudhisthira had so many wonderful questions. で、ユディスラの質問は素晴らしい質問がいっぱいありましたので、ビシュマは長いことを話しました。Only a person who knows a lot of things can ask such good questions. で、ものをよく知っている人こそたくさん質問ができるんです。So he was asking about everything. ですから彼はいっぱいいろんなことを質問しました。About politics and diplomacy and, how to be a king. で、政治的なこと、民主的なこと、どうやって王がどういうふうにあるべきかということを質問しました。About punishment and rewards. 戦争のこと、また処罰のことなど。Making friends. 友を作る方法。Bhishma told him, as a king, you should make friends, as many as possible. で、ビシュナでは言いました。王様はできるだけたくさんの友達を作らなくてはならないと。Just like, they call in the Western world or the political parties sometimes, they group together, many parties come together, but... 西洋の方でも政治的なもので、いろんなその政治的なグループが一緒になったりします。Or many countries get together, to fight a war or something.
また、戦争するためにいくつもの国が一緒になることもあります。And so any position you're in, no matter what, you're the leader of a small group, or, you should make friends with as many people as possible です because か you're ら、 friends. あなたの立場がどういう立場であれ、小さいグループであれ、大きいグループの指導者であれ、できるだけたくさんの友達を作った方がいいです。Your friends will help you no matter what, but 友達は助けてくれるものです。Krishna is the best friend of everyone. でも、クリシュナが誰にとっても最高の友達です。So devotee representing Krishna, you should also be friendly with everybody. ですから、クリシュナの代表者である献身者は、やはり皆、すべての人に親切であるべきです。As a representative of Krishna. クリシュナの代表者なんですから。So we see devotees, they can go out and they can just talk to people like they're old friends. 献身者は外に出て行って、みんな友達のように話しかけます。Because they know Krishna's in the heart. なぜなら人々はみんなクリシュナのハートの中で知っているからです。And then we find people being, oh, they're fascinated. で、ああ、なんて素敵な人なんだろうと思います。They say, of course I'll take this book. もちろん、受け取りましょうと。Would you like a donation? If we really make friends with people, 寄 we 付 have で to ask them. すかと。で、そういうふうに友達になればそうなってきます。Friends want to help you. 友達っていうのは助けたいと思うのです。We want to be friendly to everyone. ですから私たちはすべての人に友達になりたいです。Because yayatamam prapajante, we get what we give. 私たちは差し出したものを得ることができます。As we approach Krishna, he reciprocates the same way. で、クリシュナは同じように返してくださいます。So there's many questions, and in the Mahabharata, this is a very big part of the Mahabharata where Bhishma is speaking to Yudhishthira. このビシュヌデーブがユイスティルに話したところというのはとても大きくて、マハーバラタの中でも大きな箇所を占めています。The first thing he said, he looked at Krishna. 一番初め、彼はクリシュナを見ていました。And he said to Yudhishthira, this is, you think this is Krishna, you think he's your family member, he's your cousin, he's your messenger, your chariot driver. で、ユイスティル、あなたはこのクリシュナのことを、家族の一員だと、その業者だと、いうふうに考えているでしょうと。Of course, Yudhishthira had so much love for Krishna. というのは、ユディスティラは、ものすごく愛情を持っていたからです。But then he said, but you don't know who he is. And then he spoke this Vishnu Sahasranam. でも言いました。けれどあなたはクリシュナが誰かを知らないと語った。そのことが、ビシュヌ・サハスラナムです。1,000 names of Vishnu, which many Hindu people, they recite that daily. で、ヒンディの方々が毎日唱えていらっしゃる1000のビシュヌの名前です。So many names of Krishna which describe his different qualities and his different activities. で、クリシュナのなさったこと、また、質によって様々な祈りが、名前がついています。His different incarnations. 様々な化身の名前。It even predicts Lord Chaitanya. で、チャイタニャのことも予言されています。It says, hey, Manga, I can't remember, but it says you'll have a golden body. で、Hey, Manga means a golden body. ヘマンガというのは、金色の体という意味です。So many things are there. たくさんのことが書かれているんですけれども、At one time, Parvati asked Lord Shiva, she said, this is very difficult, 1,000 names for me to remember. で、ある時パラバティがシュシバに言いました。もう1000も名前があって覚えられませんと。Is there something more easy I can do? なんかもっと簡単なことでないでしょうかと聞きました。And Shiva said, well, I chant Ram. で、シバは、私はラーマと唱えていると。I mentioned that before, then there was a question, because we hear Shiva worships at, can't remember, but Balaram is the original. バララームがオリジナルです。And then the other Chaturvyuha and all the Sankarshan, everything comes from Balaram. で、いろんなチャトルベーハとか、シャンキャルさんとかは、そこからバララームから出てきています。So he said, if you chant Ram, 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 3 times Ram, you get the same benefit as 1,000 names of Vishnu.
ですから、ラーマ、ラーマ、ラーマと3度唱えれば、その1000のビシュの名前をすべて、同じことになる。So that's easier. こちらの方がずっと簡単です。And if you chant more, the Ram, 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 it's very easy to chant many, many times. で、ラーマとは簡単ですから、もっともっと何度も唱えることができます。And we have other information that one Krishna is powerful like 3 Ramas. そして、クリシュナと一度唱えれば、3度ラーマを唱えるよりも力が強いと言われています。And then in this age, this mantra, the Hare Krishna Maha Mantra that we have, that combination makes it even more powerful. そして、今この時代に与えられているハレクシュナマハマントラ、このクリシュナとラーマを盛り込んだの。これはもっと力があります。It's like medicine, you know, in some herbal medicine, different herbs may each one be very good, but if you mix them in a certain way, they become more than, much more. ちょうどハーブのお薬がそうです。それぞれのハーブ薬草は力がありますが、それを組み合わせることによって、さらに強大な効果が現れます。So like rice is very good, and dal is very good, or different beans are very good. で、例えばご飯もお米も力がある。そして、ダルもあると。But if you make them together, then it's more better. でもこれを一緒にするともっと力があります。The rice may have, you know, a certain amount of vitamins or whatever, and the beans has a certain amount. But if you mix them together, the total is more than the two separate. まあ、お米の中には、ビタミンだとかいろんな栄養素がある。豆の中にも別々の栄養素がある。しかしそれが2つ一緒になると、もっと様々な、効果、需要が現れます。And we'll see traditionally, like all over the world, the basic diet of almost everybody is some kind of grain and some kind of beans. で、いろんなその食料処方がありますけれども、基本的には、いろんな種類のご飯、または、米ですね、またはその豆類が中心となっています。Depending on what kind of climate they have different kinds of grains and different kinds of beans. その土地の気候によって、どんなお米ができるか、どんな豆ができるかというのは別に違います。So anyway, Hare Krishna mantra gives us the most benefit more than anything else. とにかく、ハレクシナマハマントルというのは、他の何よりも最も効果の高いものです。So we're a preaching movement. It means we're very charitable. We want to give the holy name to everybody. で、私たちはこのマハマントラをすべての人に与えようと挑戦しています。We want to give prasadam to everybody. そしてすべての人にプラサーダムをあげたいと思っています。But there's a saying, charity begins at home. でも、この同じことが家でもできます。So all the devotees have to be friends with each other. They have to be a family group. So they have the power to work together. ですから、みんなで力を合わせることができるように、献身者はみんな、家族、友達にならなくてはなりません。Like a team, a basketball team or a football team or a baseball team. チームと同じです。野球チーム、バスケチーム、バレーチームとチームがあります。They have a captain, they have plans, you know, how we're going to do something. They have plans, and then everybody follows. で、そのチームの中にはキャプテンもいますし、またその試合、どうやって試合をしようかとプランを練る人もいるわけです。But everybody has to know the plays. Everybody has to be together. でもそれぞれが自分の持ち場をわきまえていて、協力しなくてはなりません。If there's one or two on the team that don't know what the other ones are doing, then it doesn't work. チームの中に他の人が何をやってるかわからない人間が一人でも二人でもいたら、チームはうまく動きません。So they study and they have plans. The military also going to move this way or that way, you know. ですから、ちゃんとその学んで動かなくてはならない。それは軍隊も同じことです。It has to be handed down one way or another that everybody has to know what they're supposed to do. で、何をするべきかということを上の人から順々にきちんと下まで、こうわかるように、説明しなくてはならない。So when we're all together, the whole movement actually, but each little team, each group, and everybody knows what they're supposed to do and what they're going to do, and we know what the goal is to please Krishna, please Guru.
私たちはその大きな目的に向かって進んでいくわけです。そして、その大きな掲げた目的も、一番下の小さいグループのところまで行き渡って、自分たちが一体何をしているのかということが分かっているようでなくてはなりません。そして究極的な目的というのは、クリシュナを喜ばせること、グルを喜ばせることです。Then we can move ahead very strongly. で、頭を、くっつかうということ。Like if you see a football game, サッカーの試合のことを、you know, it looks like everybody's just running around, ただみんな走り回っているように見えます。doing whatever they want, right? 好き好きに走っているように見えます。But actually, there's somebody that's looking around and calling out, "Okay, number 27A" or something, and everybody tries to do that, you know. でも実際にはその中でこう指導している人がいて、さあ今ここだとで言って、この形、戦略というのでみんなが動いています。Everybody has to know all those different arrangements. で、その戦略の名前を言えば、みんなどれがどういう戦略かということ、すべての人が分かっています。So they can move down the field. で、それで、走り回るわけです。And everybody knows where the goal is, what they're trying to accomplish. 何をしようとしているかということがみんな分かっています。If there's no goal, then how can they win? You know. ゴールがなければ勝つことはできないはずです。So they're always trying to, you know, the whole goal. Everybody's working together to get the ball to the other end. で、みんなで協力してそのボールを端っこへ持っていこうとしているわけです。And they don't care who gets it there because the team wins. 誰がシュートするかというのはみんな関係ないわけです。とにかくチームは勝てばいいんです。If everybody's trying to be the individual star, they can't function. でそれぞれがみんな自分がスターになろうと話したら、そういう模様でいたらうまくいきません。They all have to work together. Even though somebody may be leading, somebody may be telling them how to do it, they have a coach, and the coach is watching, and, you know, then he's telling them, do like this, do like that, or put this one over here, and somebody come off, somebody new go on. So, like that, we need to work together. で、みんな協力しなくてはならないわけです。実際にボールを運ぶ人、シュートをする人がいても、またそれからあそこへ行け、ここへ行けと、こういうボールを持っていけと戦略を練って、コーチもいる。で、それを聞く。で、協力する。で、みんなが協力するからこそできるわけです。So when everybody's friendly, everybody's good friends and family mood, then it's easy to do that. で、みんなが、友達で家族のようなムードであれば、その動きが簡単になります。We all get together and understand, you know, how things should be and what we're trying to do. で、 How we do it. すべきかどうあるかとか、ということが分かっていなくてはなりません。Okay, so time is up. それでは時間になりました。Many things. Tomorrow I'm not going to be available. はい、わかりました。明日はクラスはしていただけないそうです。I have a flight early in the morning. Oh, for India? No, to Bali. Oh, はい。And then only tomorrow? Yeah. The day I after, feel like once I'm in India, very hard because it would be 3 o'clock morning. the day after tomorrow. Day after tomorrow. Tomorrow, no. はい。明日は、のでダメです。翌日は大丈夫。Okay, so thank you, Miki and Gopali, and we don't know the husband's name. I don't either. He must have a name, right? Yes. And then So thank you. It seems to be working pretty good. はい。このハンガーズが、ゴパイさんとご主人に本当に感謝しています。At least Ganga Devi, she said it's very nice. She likes to listen every day. ガンガさんがこれを見られることをとても喜んでいます。And I haven't, you know, like Skype, we had a lot of dropout and stuff this time. It's all seems to be, it stays steady the whole time. So good. Okay, so ありがとうございました。Happy Monday. はい、ありがとうございました。Back to work. Can I have a question? Yeah. About the
島では、おめでとうございます。三島は、8人のバスっていう、なんか、デミゴーと聞いたんですけど、それは、そのバスっていうのはどういう役割をするでしょうか、そういう神々の。車で、how about 三島で by the bus, right? It's one of the vasus, one of the 8 vasus. Yeah, eight bus. What means eight bus? What kind of Vasu. They're Vasu, some yeah. kind of demigod. I don't know exactly what work they do. 具体的に何をするかわかりませんが、神々です。So, and his mother is Ganga. Yeah, on Earth. Yeah. So, father Shantanu. So, if somebody, mother is a demigod and father is the original, Jiva, then son is like become demigod, right? Like that. Well, in Bhishma's case, he's a demigod that came and had to take birth on Earth and live on Earth for some time. で、ビシュマデーバは、神である。しかし、聞こえなかったです。この地上に生まれた。すみません。 It was like a curse. It was a punishment because the Vasus, they did some rascal thing to a big demigod or something. But Bhishma was the leader of that group, so he had to stay on Earth longer. で、8人のバスや、とても大きな悪いことでした。で、それの罰として、その地上にいなければならなかったんですが、悪いことをしたグループの中のビシュマは、そのリーダーであったので、他の者よりも長く地上にいなければいけなかった。So, he lived a long time. 彼はすごく長く。So, at the battle, he was the oldest one, grandfather. They called him grandfather. からみんながこう祖父とおじいちゃんと呼んでいた、その戦場で最も長いと生きた。Although he never had children and never married, but he was like the grandfather of the Pandavas. で、彼は結婚したこともなかったし、子供もいなかったわけですけれども、パンダバースの人たちにも祖父と慕われていました。He was a grand uncle actually, but in Vedic culture, the uncle and the father, there's not much difference. まあ、実際に大おじというところなんですが、まあ、ベーダのによれば、まあ、お父さんもおじさんもあまり変わりがない。So he was, like Arjuna as a small child, he would sit on the lap of Bhishma. で、アルジュナは小さい子供でビシュバの膝を。Okay. Thank you very much. Okay. These things are... 役がよく聞こえなかったんで、後でまたね。All right. So thank you very much. Domo arigatou gozaimashita. Dhanyavad. Thank you. I heard Yogeshwar gave a very good class yesterday. Yeah. He prepared a lot. And he was just speaking Japanese quite a bit, huh? Yes. It's good. Very good. That's Tapaswini's Mercy. He taught him kirtan in Japanese. Very valuable preacher. Okay. Arigatou gozaimashita. ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、明日ですが、またスカイプチャットの方で、明日のクラスどうなるかお知らせいたします。では、山田さん、YouTube の方、見てください。はい、切ります。はい。